Hmai Zarhte ni cu DC Area Lai Churches Fellowship kha khawmpi a ngei ding kan si. Le cucaah cun DC Area Lai Churches Fellowship ah hin chairman keimah ka si caah chairman sinak in CBMC fanu fapa nan dihlak kha i tel kho dingin sawm kan duh hna. CBMC pastor sinak in sawm kan duh fawnmi hna cu hika DC area hin kan Khrihfabu a lian bik kan si i khi mi nih a kan zohchunhmi kan si i nu can pa can ah a dirmi kan si caah khan khi zei kan tuahnak paoh ah mualpho lo tein, zohdawh tein, kanmah rian hrimhrim a si, kan i tel awk a si timi thinlung put nei in i tel cio hna sih ti kha chim ka duh. Hi zong hmanh ah hin kan mino pastor hi khi short message chim dingah khan fialmi ai tel. Cucun kan mino kha a donghnak praise and worship hruainak kha anmah le an hla te, anmah le an music te, anmah le sining tein khi a kan hruai te ding an si. Khrihfabu li in mino vialte kha tutan ah ṭuanvo kan pek hna. Kanmah upa kha kan i tel lo, thlacam lawng kan i tel. Cucaah cun kan mino hna zong kha thazaang pek an hau, mi tampi chuak hna usih ti zong kha Pathian sinin thlarau thazaang kan lak khawhnak ding kha thinlung tak, thlarau takin tel khawh i zuam sih ti kha sawm kan duh hna i projector kah kha CBMC kha ṭuanvo ngeitu kan si fawn. Le cucaah cun tlamtlin khawh dingin kanmah leikap kha kan zuampiak hram uh ti kha chim ka duh i CBMC pastor sinak in cun midang Khrihfabu sinah kan chuah kan lang tikah Bawipa sunparnak a langhter khotu kan si ding kha i zuam hna sih ti kha chim ka duh. Tuchun thawngṭha tawite chim ka duhmi cu Timote kuat khat a ngan 3 cang 8nak hin rel ka duh i hi kong cu tuchun ah thimnak kan tuah dingmi Khrihfa upa kong hi a si. Kan rel lai. Khrihfa upa hna zong, sorry. Khrihfa upa hna zong ziaza ṭhami le lungthin a thiangmi an si lai. Zu tam tuk a dingmi an si lai lo i hakkaumi zong an si lai lo. Phuanmi zumhnak biatak cu chiaṭha thleidannak thiang in fek tein aa tlaihmi an si lai. Annih cu hneksak hmasa an si lai i an awn ahcun an ṭuan lai. Khrihfa upa cu nupi pakhat lawng a ngeimi an si lai i an fale hna le an innchungkhar kha ṭha tein a zohkhenh khomi an si lai. An nupi le ziaza ṭhami an si lai i mi congoih a hmangmi an si lai lo. Zurit hmang lomi an si lai i zeizong kip ah miding an si lai. Cang 13nak ahcun rian ṭha a ṭuanmi Khrihfa upa cu hmaizahnak an hmu i Khrih Jesuh an zumhnak kong kha ralṭha tein an chim ngam. Thawngṭha kan relmi hi Khrihfa upa caah khati bantukin Paul nih khan zei bantuk dah Khrihfa upa ṭuan ding an si timi kong kha Timote sin i a kuatmi kha a si. Pastor sining zong kha hi kan relmi he hin ai khat, ai dang lo ti tluk a si. Le cucaah cun hika zawn ah van langhter ta ka duhmi cu Khrihfabu hi ai thoknak tak cu Pentecost ni ah Thlarau Thiang a tlun i minung 3000 lungthlennak an hmuh i Khrihfabu lianpi a dir in ai thokmi si. Le cucu Lamkaltu a ngan 6 zawn in zeitindah Khrihfa upa ai thok timi cu ṭial a si. A taktak ahcun cu minung 3000 a ummi Khrihfabu kha lamkaltu hna Jesuh Khrih zultu lawng nih khan an rak hruai. Kha an hruai tikah khan kha Pentecost ni Thlarau Thiang in a chuakmi Khrihfabu si hmanhsehlaw Satan rianṭuannak cu ṭhawng ngai in a lut ve i cu tikah cu Khrihfabu ah buainak a um. Buainak ummi cu Judah holh a hmangmi Judah Khrihfami le Greek holh a hmangmi Judah Khrihfami karlak ah buainak a um. Cucu zei thla si tiah cun Greek holh a hmangmi Judah miphun pawl kha thisen in cu Judah holh a hmangmi, Hebrew holh a hmangmi Judah pawl he an thisen ai khat nain an holh hmanmi a van a dang i, cucun Greek holh a hmangmi Khrihfami nih chawva suingun an pekmi kha chaw an ṭhen tikah, "Kannih nuhmei le sifak santlai lo nan phaw ve hna lo," timi bia an ai thok. Cucu lamkaltu hna nih tawlrel ding kha, kha vialte phaisa tawlrel le zeidang vialte caan pek cu kan tuah khawh cawk lai lo caah, zumhnak le thlarau ah, thlarau in, Thiang Thlarau in a khatmi kha thim hna sih ti kha upa pasarih kha an thim hna. Cucu Khrihfabu rian ah rianṭuan. Cucun annih nih khan thawngṭha chim, thawngṭha chim loin kan um awk a ṭha lo an ti caah khan, khati khan Khrihfabu tawlreltu upa thim kha si. Le cucu Khrihfa upa timi ai thoknak si. Khrihfabu hi community bantukin hmunkhatpi ah a ummi kan si tikah khan, vulei uknak hruainak bu cu a si lo nain kan ruah palh ṭheu. Kan ruah palh ṭheu i zeidah a cang tiah cun, uknak lei hruainak bu ah kan rel sual ṭheu i Khrihfa upa timi zong kha nawlngeitu dingin ruah sual a si ṭheu. A ṭuantu lila nih an i ruah sual ṭheu. Le sinatuin Baibal ning tein kan chim ahcun, minister timi kha hman i, minister timi cu, "I have to minister some other people." Kei cu midang ca rianṭuan ding ka si ti ka si le minister a hman. Uknak in minister kan timi cu vuanci maw, foreign minister ti bantuk kha si le kha kha si lo. Kha kha kan lak sual ṭheu i, Khrihfabu ah uknak lei sining kha thinlung in kan i kenchih sual ṭheu i, nawlngeihnak ah kan thlak sual ṭheu. Cu lawng hmanh si lo, President timi in kan hman ah khin te, vai hruainak ah hin CBC USA te hna zong zei bantuk hruainak paoh khin kan palh ṭheumi cu President cu khi chairman khan khi si i meeting a hruaitu lawng si. Nawlngeitu cu a hruaitu bik lu bik cu General Secretary kha si. Macu ah cun kan palh ṭheu i President timi le General Secretary timi kha kan cawh ṭheu i President hna zong nih General Secretary zong i ruah sual kha ol ngai ṭheu. Sinain biaknak bu President nawlngei bik a si lai timi a um tu ahcun President kha nawlngei ding si ko. Sihmanhsehlaw Baptist Khrihfabu te hna kan hruainak cucun a dangdang cio ahcun kha bantuk nawlngeihnak kha zeitindah a si timi kan lak palh sual ruangah khin Khrihfabu ah politic hmangin thil a kal sual tawn i cucu a buainak a si ṭheu. Satan nih a kan hman sualnak si ṭheu. A ngaingai ahcun Khrihfa upa timi cu minister ti kan hman ahcun khi rianṭuantu tinak M kha fak si ko mu. Cucun servant ti zong khan a hman, sinum, sal ti zong khin a si, rianṭuantu ti zong a si, waiter, cabuai a kilvengtu, rawl a petu ti khi a si. Le cucu, cuti bantuk biafang kan hman ruang Khrihfa upa kha santlai lo an si ti si loin a sining tak an rian ah khan cu bantuk Khrihfabupi ah khan khi vai ah rian ngeitu cu bantuk cu an si tinak khi a langhtermi si. Cucu a langhter deuh duh bikmi tu cu thlarau lei in laksawng an hmuhmi ah hin midang ca rianṭuan a si ahcun cuticun rian kan ṭuan awk si ko ti kha Paul nih a chimmi si. Le cucaah cun nawlngeihnak kha si loin Khrihfabu caah zumtu kan dihlak caah rianṭuantu an si i cu rianṭuantu hna sining ziaza nuncantu cu Paul nih kha van chim ṭhanmi, zu a ding tukmi zong a si lai lo, nupi pakhat lawng ngeimi si lai i, mi zaṭha, miding a si lai i timi vialte Khrihfa upa sining kha Pathian rianṭuantu kan dihlak sining kha mu a van chimmi kha a si. Le kha bantukin kan chim tikah khan khi nupi le zong kha a ding a ṭhami, mi congoih hmangmi si lai lo ti tiang bak kha si. A vei ah a khi zei kan ti lai, a nuncan a ziaza, Khrihfa rianṭuantu, Bawipa rianṭuantu etik cu ai phundang bak, a har bak, chim hmanh khi kan ngamh lo tlukin a si tawn. Le sihmanhsehlaw kan van theih dingmi cu Jesuh Khrih sal ṭha ka si caah, Jesuh Khrih sal ka si caah, kei cu rian ṭha ṭuan ka si ti kha Paul nih a langhter duhmi a si ṭhiamṭhiam. Le kha caah khan nawlngeihnak in mi nih mithmai ṭha pek ding ti khi si loin, toidornak tein, lungnemnak tein rianṭuan ding ka si timi thinlung khi hika Baibal nih a langhtermi a si. Cu bantukin rian a ṭuanmi rianṭuantu ṭha Khrihfa upa cu mi nih hmaizahnak an hmu i Khrih zumhnak kong kha ralṭha ngaiin an chim ngam timi kha si. Le cucaah hi bantuk Khrih lungput a ngeimi sal ṭha tinak kha Khrihfa upa tinak ah a langhtermi cu a si deuh. Le kha caah khan tuchun bantuk i thimnak kan tuah tik zongah khin kanmah cio zong nih zei thinlung in thla kan tuah awk a si timi kha ruah ding a si. Uknak sisehlaw cu politic kan tuah hnga le anih kan thim la aw tiah khin kan i sawm ko hnga. Uknak rianṭuannak nawlngeihnak zong a si lo i midang caah rianṭuan ding i retheih pek dingin fial a si caah khan mi zong nih kan thim tikah khan Baibal nih zei bantuk upa dah thimter a kan duh i a thuimtu keimah zong nih zei bantuk lungput in dah hi bantukin thimnak ka tuah awk si ti kha kan zoh a hau i Khrih lungput in, Khrih zumhnak he, Khrih bochan tein, Bawipa min in remdaihnak um ding te khin thim kha Bawipa nih a kan fial duhmi a si ve. Le cucaah Bawipa rian thiang ṭuan dingin thimmi hna kong ahcun ahopaoh nih Jesuh Khrih thinlung put, toidornak, pakhat le pakhat i dawtnak thinlung, i tlaihchannak thinlung tein tuchun i thimnak zong hi tuah kan i zuam hna lai i tu tiangah kai lawmh bikmi, kan Khrihfabu kai lawmh bikmi cu zeitindah kan Khrihfa upa nih kum 18 hika rian kan ṭuan chungah mithmai chia in a chawn bal lo timi kha cu a chung ummi Khrih a mithmai chiat bal lo caah a si. Jesuh Khrih nih mi zeipaoh a cohlan khawh hna caah a si. Mi zeipaoh a ngaihthiam khawh hna caah a si. Mi zeipaoh kha a dawt khawh hna caah a si. Cu thinlung put cu upa hruaitu lakah a len hnu ahcun sang le zawl zong ah khoika paoh um kal zongah a nuam i biakinn Pathian thangṭhat zong a nuam i cunak vanram ṭha cu vawlei ah a um kho lo. Le cucaah cun tuchun ni ah kan tuahmi vialte hi minung duhdannak si loin Bawipa caah ti i ruahnak kan chuah cio i a ṭha bik kan thimmi kha Bawipa hnatlakmi a si ti tu khin i hrawm hna sehlaw tuchun kan tuahmi hi Pathian ram kauhnak le Pathian pennak kan Khrihfabu ah a tlun khawhnak ca a si ti khan ruat ko hna sih. Pathian nih hin lam a kan hruai zungzal, a nunnak a kan hrawmh bantukin tuchun ni ah kan tuahmi zong hi amah sunparnak ca hrimhrim ah si ko seh ti kha chim ka duh i sawm kan duh hna. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh.